tertawa. Aku hanya bisa menangis, aku tak bisa. Maafkanlah diriku atas semua kesalahan yang ku perbuat selama ini kepada dirimu. Dan ku berjanji akan melepasmu dengan senyuman yang akan kau ingat dan kau kenang sampai mati selamanya. Semua telah berubah sejalan dengan waktu. Setiap detik berharga bagiku. Waktu pun ingin ku ubah untuk kembali tertawa. Aku hanya bisa menangis, aku tak bisa. Maafkanlah diriku atas semua kesalahan yang ku perbuat selama ini kepada dirimu. Dan ku berjanji akan melepasmu dengan senyuman yang akan kau ingat dan kau kenang sampai mati selamanya. Lupakanlah semua kenangan ini dan hancurkanlah semua mimpi-mimpi. Jangan pernah kembali dan takkan pernah kembali. Dan janganlah kau pernah berikan aku satu harapan, karena ku ingin pergi hilang dan lupakan. Maafkanlah diriku atas semua kesalahan yang ku perbuat selama ini kepada dirimu. Dan ku berjanji akan melepasmu dengan senyuman yang akan kau ingat dan kau kenang sampai mati selamanya, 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 selamanya. Duh, mau nagih nggak enak nih. Nggak bawa dompet nih. Masa minta dibayarin, kan nggak enak. Di saat gak enak bayar-bayaran, gunakan GoPay untuk transfer langsung ke nomor HP. Lebih enak bukan? Bila esok datang, tetaplah
terpesona. Saatnya untuk kita berpisah, menjalin hubungan yang indah. Masa-masa kecilmu semu terselip rindu di tawamu. Bila esok datang, tetaplah tersenyum. Hari kan cerah bila bersamamu. Janganlah bersedih, dunia kan menangis karena dirimu ikut bersedih. Kau telah dewasa, benahi dirimu dengan sempurna. Karena logika dunia lupakan segalanya. Rayuan hampa menggoda terpesona. Saatnya untuk kita berpisah, menjalin hubungan yang indah. Masa-masa kecilmu semu terselip rindu di tawamu. Saatnya untuk kita berpisah, menjalin hubungan yang indah. Masa-masa kecilmu semu terselip rindu di tawamu. Janganlah bersedih. Kebuli kena orang kebuli. Gedat kulo. Satu ini giling lah gitu. Orang nyopot masyarakat. Copot rata. Ada terus copot lagi. Mati gue buat gunung. Kok mati? Tak dulu. Kan ku abaikan segala hasratku agar kamu tenang
demi dirimu indah. Biarkan ku menggapaimu, memelukmu, memanjakanmu. Tidurlah kau di pelukku, di pelukku, di pelukku. Biar ku tinggal segala hasratku untuk miliki dirimu, karena semua telah tersiapkan, dirimu kan milikku. Biarkan ku menggapaimu, memelukmu, memanjakanmu. Tidurlah kau di pelukku, di pelukku, di pelukku. Biarkan ku menggapaimu, memelukmu, memanjakanmu. Tidurlah kau di pelukku, di pelukku, di pelukku. Hingga kau mimpikan aku, mimpikan kita, mimpikan kita. Jangan pernah kau terjaga dari tidurmu di pelukanku. Ya, siap. Lah semua kenangan ini, hancurkanlah semua mimpi-mimpi. Jangan pernah kembali dan takkan pernah kembali. Dan janganlah kau pernah berikan aku satu harapan, dan kan aku ingin
hari ini begitu tak berarti, tak berjalan cepat seolah tak peduli. Lambat launku bertahan dengan hari ini, hari yang tak akan pernah berakhir.
kondomu marah aku kowe bakal berjuang pengingatku marang sliramu ojo sampe salah genggaman tanganku kalau kamu ragu optimis wae Gusti mboten sare kondomu marah aku kowe bakal berjuang pengingatku marang sliramu ojo sampe salah dalan aku ra mundur teku hatimu masih osandaya kan restuiku kaya topong panji rong dua meja yen Gusti ngertui wong tuaku seapa aku yo ora mundur mas jago hatimu masih osandaya kan restuiku kaya tepung janji nang dhuwur meja yen Gusti ngertui wong tuwa bisa apa genggaman tanganku kalau kamu ragu optimis wae Gusti mboten sare genggaman tanganku kalau kamu ragu optimis wae Gusti mboten sare Oke, baik, oke, baik. Wah, macet temenan. Ora. Kene bengok kene. Kurang iku. Kono kuncine dhewe lho, banter. Kono kuncine dhewe Oh, soalnya. dong. Masa lah pada. Iya. Di tangi. Kenapa? Ora kuat iki. Macet dulu. Lagi sing biru iki. Macet. Nah, sedek jembung jape. Temu tok ae. Ini imur sih. Iki ra ngedot iki. Ora ra, langsung. Kok kalau ya? Tok lor aku kuat, wabut. Gue iku lho tak beli nem tak. Ku beneran gue. Untuk tau ora, Hong. Dia. Kanong milang. Ora kuat. Ora kuat. Mana langsung geser loh.
Ini oli be oli. Kayak di ke. Unggul be. Lihat sama mulai. Unggul kayak di sini kok. Iya. Iya. Dagang kok iso dagange. Ini kayak nyekel liai. Nah. Nah, ini apa tek? Nyodek jualannya paling. Ini ya. Belum minggu kali. Karena 5 ya 6 ah. Iku pas aku gini. Pas lah. Mubeng ser. Kurang deh. Tak dulu iku lah. Itu berarti. Wah, pakai ngono ya. Ketuan nih gue. Ketuan mau kan. Macamnya. Otomatis ya. Jalur macamnya ini. Iya. Buat platku buat berapa kan? Belum. Mau siji ya, ngerti. Siapa kan? Yakin lah. Besok. Nanti bah. Wes ayi, wes beres lah, wes iso lah ya. Gampang kok. Motonge kuat. Ora bakal iso, nangis. Ini berat. Ya, mana ini? Padahal wis piro ya? 4 tahun. Ora tau copotan ah. Ya bener ah. Wis siji kok lho. Ini gini beda tak ngodem ora kuat. Enak kuat nasi gini tak gini. Bisa selaweu. Stang berarti. Oh, ora iso stang. Masa betul. Wis tang ngirim ngarep barang kuwi lah. Wow. Padahal itu kok ora tau ora. Kok meneh gawe. Iso coba. Kamu lho. Ketemu jadi murah ya. Gelem. Nang rezekimu bem gelem. Ya jika dingin ngono malah parah. Jika iku ada situ kan dia grand juga ya tapi. Serok mana mas isor? Itu mas. Kono aja. Mas mas foto. Oh, nang kursi kemana nih? Apa tuh? Metu wae. Ketoke. Murah kok. Ora ada, Bro. Macet.
itu loh, lemubungnya ada. Tangguh bunga saya maca. Bunga saya. Gampang. Kalau bunga tak lubung ya, Dek? Ya. Kembali di bol. Beri di bel. Contoh ora. So, lah. Murah pacang murah berbaju. Kalau bisa lah kan jeruk. Ana. Kok bisa yang macet? Biasanya ngono. Iya kan lemubungan. Nek bisa kumpulin karete ini ora gemetu. Iya, ana sisa so. Banyak ada. Stangnya kita ribut copot dah. Nang ngelasin. Udah mentang-mentang lah mending turun aja. Paling pasal D kok. Angger bulan siji lho, guys. Lapo itu berau bisa. Kemarin tak. Bisa ngene nak. Tahu sar-sar ngarep gua lagi bisa andel. Mau tak pendapat aku pusing. Kapan? Lu kan ngendi ke ora darat itu. Apa? Ngono sih. Dak lu kan cara kono mriki akhire. Geplak ae macam kayak kanjeng Pak aku. Andalan loh. Besar. Besar. Tuh malah yo. Hah? Ya motor tiga itu orang motor beli. Coba tahu. Ini keren baik. Tukunan deh. Untuk murah tadi 4 jari. Saya ulang ngantos lengkap lagi macam tahun. Pesan Dek? Pero sang nahay tangi. Iya. Menurut Pak Ades kau Apa? alat Apa? gas gas cam alat ke dasi komunikasi. Jadi misalnya Aku juga alate. kamu siapa tahu. Oh dua. Apa gue? Juga saya pun. Kayak dia nyali ku lho. Ngerti sing ngono mana sih iku lho. Kayak roti-roti ini. Iki kebak memoriku ya. 40